So the difference between engagement, dating and courtship I want to explain very fast. In a marriage, ekero omonto agochaka gotwara a mind of marriage, there are five stages. The first one is seduction, seduction nokoega, seduce. You you talk to someone, you want to you to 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 someone to love you or you want to show that you have an interest, that is seduction. That's one that one you can have so many seductions, so many. Engagement is when someone is engaged, ekero togo engaged tumia esimi yago, aya the phone is engaged meaning is busy. Iga ekero omonto agoteba ng'a nimbwate an engagement, it means omonto oyio bono nare connected to someone, igo omonto ogocha agokora waiting. Ah! Ninaongea na watu? Igo ekero buna bono if someone is calling you okore eri ekere waiting ase are aganyete mpaka kaa eye edrop gose nkore gokwana mana so ekero ogoteba ng'a I am okomoboria are you engaged? Onye torabe engaged tagoteba ng'a yes, ogokwana gose yes na tomaeti engagement gento ki. Engagement is when you have begun a program and there is no loophole, there is no space now at that time. Then immediately mwachaka dating. Dating continues up to marriage but there is a program which is very special called courtship and courtship is all that matters. The any marriage you see on earth it depends whether there was courtship or not. When courtship is not done there are so many problems. Courtship is a period between engagement and marriage that people get oriented to each other. Eye ne chingaki korwa riria kwabete engaged to someone, bono mokomanyana in and out, the way you live, your backgrounds, whatever, but it's not done by you two, it's done with a mentor. Without a mentor that's not courtship. Courtship egokorwa na omonto nabwate go between, nare okobategerera, nare okobaira, nare okobaraa and it is it covers lessons. Igo omonto nare aa ogototebia ng'a nabwate courtship lakini omobori ndi mwaumeranete na omorisia gose na omorandia akobaegeria agoteba ng'a yaya ebi mbiro, tokoumerana etundubari, twaumerana echiro, ne amo na econgress naende ntwaumeranete, courtship yesire koera pi. Courtship teri ande abwo, eywo dating. Dating nabo erabe tetwa teba monitored, lakini courtship is monitored. Ase courtship noo ogotigera gose ogenderere. So it's good to finish your relationship in courtship before you get married because marriage teri kobutoka, marriage nonya na serikali teri kobutora, egokoa separation. Genda okore ebinto biago okore ebinto biago omoganye oyomo akwe. Amang'ana ayio aya. Because nonya na ebuku egoteba ng'a what God joins, no man should put asa, meaning asunder, not aside. Asunder iga emineti ng'a onde tari goatanana, onde taiyo goatanana eki Nyasaye, marriage is a permanent union, that is not not only African setting but biblical. Igo nywomo, naende ndatebie abasae bane, buna bono abanto abange bakona go joke. Thank let me tell you, kogokora courtship naende oburukani sex, eyio tari marriage, eyio na obochandi. Tobwati marriage abwo, marriage mwakorire. Because marriage is nothing other than sex if you don't know. Anytime togo speak about marriage, ebuku egoteba in Hebrews that enywomo esikwe na abanto barenga? Bonsi. Na ebirarero, ebirarero ngento ki? Beddings. Beddings. There is no marriage without a bedding. And the bedding is work. And that work is sexual. And sex is very holy. So ekero oko misuse in court ng'ote ng'aki, buna bono riswali riria riaboretwe ng'aki ng'a gose twamanyanire, ni kama tumejuana, si sasa tukifanya sex hakuna shida. You are getting married before you are married. So engagement, so make use make sure step by step, onye tore abamiaka, tagochaka engagement, onye torakora chiproject kwabwate, tagochaka engagement kong'ainereria, nkokong'aina ere, because engagement is a serious program that has begun, yamana gosoa into courtship, courtship yarawa. Okorigia gose mpastor orenge obarigie once a month, oche obakwanera, obobori ng'a oranyore omosacha oyo ase egasi arikire, onyore obuturwe ng'aki ora behave, ng'a nabo tokoremereria, nore serious? Okay, sawa seino ng'aki ng'aki seino ere, seito abanto bare goitwa sana nabo oranyore mbwate amanyinga ya ekeririanda ooh sawa, eywo nere courtship. Courtship bur court courtship geko geko unveil omonto buna are, so that kitambo mogocha konyorana you are friends, by the way there is nothing so bad like marrying an enemy. In fact onywome omobisa, gose onywomwe na omobisa, aye inche anamu gwasoa. By the way you get married to a fre a friend. Naende onye tokonyuoma omosani, egebuku egoteba iga, and God said it is not good for this man to be, I will create for him a co yaani bibunge imori koigwa. Tichito gaki monkora, companion inki? Omwanchani? Omokonyi? Omokonyi nere help mate. Ntagete gotumia erieta compa na abasongo more, inche omanyete egesongo kiane kia 1996 ngekobua bwekani. Teba ango, companion ngemire? A suitable, omonto gete yaani ore suitable ogofiti the gaps, ogofill gaps. Oyio bakabe friend, oyio bakabe friend, gento let me tell you gento nkeiyo kere so sweet like getting married to a friend. Abanto baria banyomanete buna abasani, okonyora bakoramana ng'a aisia aka, sakani, sakani, bare abasani, otari koba offended ekero na omosani eh, lakini omonto banyomaine keobisi eh, keobisi, agochaka korigia chichoka eh. So once you want to begin a program ya marriage, make sure ogende chistep buya buya buya. Abange baino mbare aa, moranyore mogototangasera enyangi but you have never had any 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 courtship, lakini mogototangasera enyangi. Ta abwo abwo nabwo baria atagete abatisu ba babwatanigwe. Nabo baria naigwete omora omora omokwani agokwana, ng'a aye tiga mbatiswe eh, tokore chigwiki ibere tobwatane. Whi which marriage is that? You don't come to get ma baptized because you want to get married. Na ekeri twairanereti ng'aki, onye relationship eywo ero, eywo takoreti ki? Teiyo. Someone should not come for baptism ekiagera ntagete. Noroche esipidi eywo achera, naende nere agochiera. So am done with that. So bef gaki abana baminto abakogoti, na abasani bane naende abana bane more aa, tako hurry into marriage without programs. Yaani ne noroche ngotebi, nonye totageti gokora nyangi, I want to advise you for free, nonye nyangi teri motwe oo, kora courtship. Ekiagera enyangi is an event. But marriage is permanent. Naki gekogera abanto aba banywomete kare, bagokora event ya ogotoa ekaki ekeki, lakini banywomanete kitambo. So ma don't compare marriage na harusi, ndoa si harusi, ndoa ni tofauti na harusi ni tofauti. So ndio maana wengine wanatudanganya kwa harusi lakini hawako na ndoa. Mbuya otware ndoa na otatwara harusi eywo otagete. Bono ndire ogototogeria chianga chinyinge, chigari, lakini nywomo teiyo, yaerete kare. Naki ekero abange tobwate we have soberero, bagokora enyangi before six months, abana nse poo! Batumbete omwana kare. Bakona gotong'aina ng'a ningo rende, ningo rende. Barendanete naende bono egesie ekebe, bakong'aineria mpaka pulpit. Nigo bakogenda batebie omorani ng'aki buna tore iga we are bored, bored, is boring. Igo to ng'aki oroche togotiga, erinde pastor abakonye ng'aki egegero keria iga morang'aine Nyasaye. Omanyete agoteba ng'a. Ng'a bosio bw'ekanisa, omosangererekano, na bosio bwa Nyasaye. Ebinto ebi nabio bigocha biagera omonto onyore omwana magana. Gose onyore omwana otari koigwa. Gose bakora iga ba bagenderera amatuko atato bakorwana boakia, inki eke natagete eke? Kora courtship nonye topuranete nyange. But always when you enter into courtship you are heading into a wedding. A wedding is a public declaration before people, is an event of joy, okwarigania abanto bacha bamanya ng'a torigetie bono anymore, Omonene ogokonyire, you have graduated. Omanyete enywomo yoka nere ebwate graduation before you leave only. Ebinto binde ebire ng'a soma, okore amatemu, omane konyora ecertificate, ograduate. Lakini marriage, igo okoererigwa ecertificate kogochaka. Ndagete orore how marriage is powerful. Ere okoigwa ng'a, ng'aki bono okoigwa ecertificate otasometi? Abwo nantete abwo nabo ntagete omanye how holy and powerful is a marriage institution. So rende ase baria babwate challenges, onye toisanegeti you can ask later. When is it appropriate for a mature sorry and mature to enter into a serious marriage relationship? When you are prepared. Don't enter into a marriage relationship if you are not prepared. Don't compelled by people. Don't compelled by your parents. Takorora peer pressure ng'a nyarebe ochire ontigire, ng'a nyarebe oretire ntarareta, nyarebe bachakire omanyete ntarasoa, takoba emp takoba takoba stimulated by events. Kera omonto nabwate engaki yaye. Okweria amabwango. Bono takona kogasu ng'a eh, buna bono abande mbare amo okorachacherwe ng'a nkorwa ogende congress tikwana korora onde, tindarora. Igo ndoche emete, and my time is coming coming. Nonya ekero naumeire abaibori baino nabo nkobatebia mbachori sana, nkobaboria inwe, inwe mwa mwabetereretwe gose mwanyoretwe etinga? Motapuraneti mogatiga ebibuyu roche, gochia intwe toragende tokobatebia. So omonto takobetereria, none should force you, caution, but tegerere, rero re re rero riria amaswali aito tokoirania onsi, tobasa kweremia. Emiaka ekoera. Caution. Caution. Tobasa kweremia emiaka egokora ki? Let me tell you, there is a time when marriage relationship is prime. Ndire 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 okonyuoma korierete, gotononete ekabira buna ogogotiga gokoera. Okoganya mpaka oo mpaka oche koreterwa oyobwate abana six. Igo tobasa kweremia ng'aki my time is coming, I know when okobo Ebuku ng'aki egoteba? Omanyete eki more igaa nonye ebibuku ngomotebia timosoma motagete ng'ere ase okoeresa gwoka. Ebuku egoteba ng'a abana na ebiegwa bikorwa ase ng'o? Yamanya goteba iga tekorereti abwo, abana omonto akonyora ekero are omosae igo bare chinsara. Bono okogota bakoreta abana batabwati amaino. Bagochi ba mbari gochi komena maino pi, agochi goku agochi kobeka egento ege kibogoyo mpaka mwisho. Orete omwana risangu okaga na eria ekorokodi. Abana baito bare strong ekero tore young, igo nonye neba na omosi nonye neba na omoiseke, naye takona go shut off abamura ovyo. Gotania oria ase eng'encho tarikiri, gwatania oria ekiagera ta ta are omweng'e, gwatania oria ekiagera ngo ngotania ore mpaka onyore omoyielo. Ko omonto ago approach motebi let me take time, give me two weeks, I pray about it, I respond, kaba mature. Iraneria mature aria motebi ng'aki eki gwantebi nkeri bobe, for me as of now it's okay but because I can't respond directly give me some few min some few weeks. Naende after few weeks motebi nachire gosaba tindochi aye kwarorire kende. Let me tell you young people prayer works, ntobwate abanto bono iga banyomanire because prayer helped them. Tari ogochia koboria abanto ng'a ng'aki ore, okorora kwa oyo tari korora kwa okwoyo, likes chia oyo tari chirochio chiang'o. Igo otumie omonto ng'a inchuo nchesie ondorere, goko go- gokororera are gose bono gaki, be very careful. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? So usianze relationship kama hujajiandaa. Onye tori arigani don't be ambushed because egento ekio otagete gokora na egento gekorwa ng'a permanent. Takonyuoma ko there is nothing so bad like getting married with a plan to divorce aah you are a devil. Ng'a ntagete konyuoma, lakini inche omanyete buna tokogosana iga, achiete. Riria ogosoa into a ma a union of marriage, igo ogosoa ng'a I want to die with this one, because I have taken my time, that is why taking your time means gesabere, pray about it. Marriage ero tari, marriage tokoenyora online, any marriage you get online has 90 percent virus, yaani ebwate elaptop eywo ere crooked. I'm telling you, more than 90 percent don't survive. Lakini that marriage one touch, obosie iga, live life, tokwane iga, one on one. Igo oyobwate online ogendererete, ntagete kogotebia ng'a 90 percent can never work. Try analog, one on one, igo kwamonyorire online, takomenya online with him or her, motebi now we want to go to go back to the roots, toumerane I want to know home, ntagete manye nkenyoro ki ore, tonyora omotaboria omoino okonyuoma. Keria twatebete keria mwatebete ngogekera tore. Number three, why should it be so conde eywo ntwatebete, fornication is out of bounds in marriage. Riamate ekeene ki'amang'ana, onde bwensi okorara nere, otaramonyuoma, nomonyuoma, that marriage is not valid. Naende especially onye kore omokristo. Gochia epagani, omorebi, narara nere naende amoire, tari kobarerwa. Gose ngoteba ekeene ki'amang'ana, tiga mbasomere, soma Acts chapter 17 verse 30, soma. Soma aye, morabegende omonwa one nkorusia. Naende kwanza chakera 29, Acts, Matendo ya Mitume, kumi na saba, fungu la ishirini na tisa na thelathini. Biblia inasema? Simama usome, simama usome. So, eh, so inasema? Since we are God's children, Since we are God's children, we should not suppose that it, his nature is anything like an image of gold or silver we should not think that anything gold, silver is like God. Uh-huh. Uh-huh. So don't compare anything with God. Continue. God has overlooked the times when people did not know him. God has overlooked the time the people did not know. But now, But now he commands all of them everywhere to turn away from their evil ways. yes. Ekero omonto atamanyeti, noche buna bono nigo nakobaeresa iga, ekina kiaino nkona gokong'ia. Noche buna nkona kobaeresa iga, mokona koigwa, nari mokoigwa ekanisa ime aria, nari mwaraigure seino, nari kwaigwete congress ya Sironga, naende nkwaigwete naende twarenge Nyaikuro, okana koigwa, riria okona koigwa, ekesi kiago gekona koba ng'a ase edocket yao you have knowledge about it. So the moment you go against, ekesi gegocha asore as a condemnation. Igo buna bono ntaete kobatebia ng'aki, moiseke kwararire nere gose momura kwararire nere, marriage eyio teri valid, tona gotong'aina ase enya enyangi. Aye nyuomana igo, cohabiting and finish and take, muna gocha mobatisu, muna kona koragenderera obogima obo. Lakini onye koerwete igoro ya marriage okogokia Nyasaye, onde bwensi ya abaiseke igwa, buna morane you are na abanto abanene, gokora omomura obwate interest ya okogosaba. Omanye is not a husband material, is not a husband material, is never a husband material, iga are worldly is not a Christian and that is what it means. Ewa. Kiabakong'aini? Ekioma? Giachi giakong'a. Amang'ana ayio akong'a. Gokora omonto okona gokoebereria atagete oprove, omanyete buna bono nkorakumia sana nkwaroche oria oria oboreti ng'a ng'a mpaka omopastor akamosaba, akamoa. Ndoche ya nkwabwatete ekiya Naende noroche riri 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 ba riri bachiete for the first time, that was the end of that relationship. Eyio that relationship igoro yatebete ng'a emene mene tekeri parasin, it can't work. Because nonya na igoro, yare goita abasacha relationship with a pastor. Kwanza it was more worse, a pastor who rebukes, naende nere okomotebia ng'a nkuni aye naamire serious nkoenda tore. Bono, keria gekonyora omopastor oyio okoboria, na momura onde bwensi okoraboria ataramonyuoma, the the way is the same, ekiagera bonsi mwanyabanto. So nare kobasorora iga, ebuku egoteba ng'a flee away from fornication, flee, tama, iga kama ogokora friendship, mwachakire relationship, nasabire abana baminto more keep social distance. Enchera ende erende, Saitani tabasoyia, ekiagera buna akogosoyia ase amatemo, onde bwensi ogotake for sex, igoro egokobarera ng'a that is wife number one. Naende gogokora nonya naende ochake oyonde, wife number, bono ogocha konyuoma ore polygamous, polygamous through sex, very dangerous. Lakini onye ndiria otatebiri, noba na bibiti, igoro egokobarera ng'a you are ignorant, nomanye. Lakini bono buna nabatebirie iga, mwamanyire, ebuku egoteba Hebrews chapter 10 verse 26 soma. Omanyete bagokaa tindibwati kebungo. Hebrews 10:26 yaye otagosoma, ekero bono gwachete okaba omoino. Toranye sema kwa sauti inasema, igwa, onye toranyora aye tegerera. For if we sin willfully, If we sin willfully, after we have received the knowledge of the truth, after, after we have received the knowledge of truth, there no longer remains a sacrifice for sin. there is no any other sacrifice. Keng'wa soma ekegusii. Teba, Oancheti gotenena, soma, tenena, onye, soma aye, oba nobwate ayete soma. Egoteba, naki onye togokora Aa, ebibe togokora. Oo. Eh. Na- Naki onye togokora ebibe mweneno, nyuma gotwa Gotwaikire. Gotwaikire komanya ekeene, Aha. keng'wanso kende tikeri ase engencho y'ebibe. Egetigarete, soma gochia maate, egetigarete, korende. Korende eke totigaretie nobwoba. Obwoba, naende. Bw'okoganya ekiina. Na omorero. Na omorero. Eeh bono ebibungo biarigetwe kare, iga ekero omaete ekeene, naende kwamanya goticherera, keng'wanso kende nkeiyo ngi'Yeso bweka otigarete ogokonya, egento ki ogokomenyera, gaki mbora nonye nakora lakini aro mbobe yaani, mbora aro mbobe pi, mbora mbobe pi. Tiga ngotebie iga, noroche aba abaiseke baria batamae abange okonyora batamae ba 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 egesongo ekorokwa ng'a their minds have been numbed, bakobera epaa. Yaani obongo botichete yaani tarochi kende ang'anyete tari yaa, bono okonyora ekaranse aye taro tari koi tarochi mbobe nomote ng'a iyo niyo naka eh. Ekiagera obongo bwabo bwatichire teturuti bono teri gasi, nabasorwaire abasae bane appropriacy yogochaka enywomo. Naende tiga ngotebi iga, tibwoboa, tibwoboa, buna bono egento kiaretire emechando, na okomanya na ogochaka erelationship bobisi, yagoita bobisi, naende gwakwa bobisi, totamanyeti. Bono igo onye kora kwabeire emiaka and you have begun, oroche gwakorire college, gwakorete college at 22, you are hustling lakini omonene nkona gogokonya are, naende you feel rigo rigo orakore ebibe mpaka ekenyoro getwere ense. You know the bible says, instead of you intoxicating the community, is better you plan for marriage. The other, the, the other time we told young people, don't worry about finance. Get married and we wed you on Sabbath without a cost. Without a single cost. Okora ne story eye ere, mogende ka. Baibori bao boka baria agachera and that is all. Lakini igoro etebe ng'a good, faithful servant, accurate, consecrated, ansa kazi, leta watoto. Kobua ogwe okoganya oremereri otebe chibesa chinyinge buna bono abande bagoteba ng'a otabwati besa nanyora togokora nyangi, that is a wrong motive. A wedding is not about money, a wedding is about attitude. And attitude affects altitude. Ching'abere. Oyomo nare goteba iga ng'a, oh number four, oyo otebete about two ladies, purpose of marriage my mother denies, ntagete goteba number one, you are not marrying for yourself and you are not mar nor are you marrying for your mother. Obalance, strike. Your ekero okonyuoma gose okonyuomwa, tori kwenyuomera naende tori konyuomera monto, balance ai moche moigwete eywo, yaani tari nyoko okonyuomera asanti, naende tokaga naye okwenyuomera ng'a bono okore ebinto biago, igo balance, why? Your mar your wife is our people. Buna okomoreta ekenyoro, nintwe arae obokima, nintwe tokomokwania ekenyoro eke. Tari okomoeretera momenye isolated life. Igo tobasa gokora egento kegechie ekenyoro, kegechie nyoko baka atebe ng'a aye, aye buna kwangete kwerare omanyete no nabo si naro obogima bwakong'ire omanyete. You also need that mother. Bono egento ogokora, oyomo natebete aa, convince your mother, convince your father why this one is the better option. Tagoteba ng'a ta motete gonchorera, motete gonchorera mm takogenda igoro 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 onyore mama omino okoruseria chianga. And you know some mothers babwate stress, omanyete abaibori bande siku hizi babwate stress, ba bako ba ba bako oo otagete konde oo kwanchaire, okoba kwagongete bono chiagure bono nchiri gasi ee, igo bono tindi kieni ee, kwanyorire abaya ee, abamo abaterere ee, igo inche nabeire outdated ee, naye bo. Motebie mum gaki, emate, ena yaani according to my choice ndoche ng'a iga. Naende especially tiga ngotebie ng'a abanto batacha bachandete abasae baito, na aba abakungu bare ekanisa. Those mothers, bare deaconesses, ekeene ase oborimo? Nimbamanyete nimanyete, bare serious okagena o yaani okage okage nabo okage nabo chi babwate chisipiritometer. Yaani ogopima ng'a espiriti nere ya omo omuya ya omonto oyo, convince naende ekero egosinya, ekero yaikire that level, tagoechanda, bring person like me, mondetere, aye ntebi ng'a tara saa nane, emata noere, mane okoboria ng'a nki ekeri bono gwantebia? Ore ase nagotebia nataka konyuoma lakini nde kuna muksmusi kee, omong'ina ng'aki? Notagete omomura anyuome? Moreti! Nkomoreti bagacha eng'enene ng'a inche nakanire, inche nakanire. Akorakera. So rende, renda chimbebe ase ogosika omoibori, just respect your parent. Tobasa koba hostile, ekiagera marriage tori konyekora out of anger. Tori konyuoma out of anger, nonye na oria okonyuoma alani ng'a your mother ngokana are naye ore so angry about her, akomanya ng'a nabo ogocha koba angry about her also. Eh agocha komanya ng'a aye oyo na omotindi enchera akoiraneria ng'ina, nore inche bakandeti. Igo nonye naye kore omoiseke, gokorora bimuri muri bia ukali kali kati ya huyo kijana na wazazi, slow motion, enda pole pole. Mos mos, pore pore. Naende tiga mbatebi iga, gokonyora omonto otagete gokwarakisha nkeri kiarenge aa, keri twaborete ng'a are ecollege, ere okorire, orikirwe, mwaigwete keria? Bono oyo akomotebia ng'a inche no bono rigwani riangoete, one year tokore this thing, sasa ebinto mbire atagete kobisa tomanya, kwamanya. Ai! Moraigwa. Mpaka ekero mokare gati gati y'omorakera, gokorora omonto okogasa mono speedy, atabwati reasons chire very distinct chikororekana, that someone, there is some secrets atagete aticherere tochimanya oike gotoka ebox. Igo omotebi ng'a ng'a omanyete onye totageti egari yane eimogete nkorigia onde bwensi, sawa. Onye kwanyorire ng'a egari yane ere ng'ora yaerete amagoro, nabo okonyora eye chitairi ching'ao. Tagoteba ng'a obe ebahati yane, fortune knocks once at one's door, obe ebahati ngosira ere, bahati teiyo egosira. God, we serve a God of order, hallelujah, God of moroberio. Igo omonto ogokwayeria atume ebinto gete, ng'a ase eng'encho agogotebia ng'a omanyete inde bwango naende omanyete kwaigwera, inche omanyete obwanchani bwane ase bwaikire naende ngochaka bore go drop, tiga bo drop. Tatiga orende tagoati break ekero abange batagete gogo break, agotiga ere kare eteneine. Abanto mbare nabateti chichoka, agogo break ere gatigarete. Embura etagete gotwa, togende number nini Peter, oyo orenge Peter about the mother. ase eng'encho tata omwabo atigete mama omwabo. Don't live on your past, that is the answer. Don't always live on your past. Tiga iga, takomenya amang'ana igoro. Buna bono keria kianyoretete mama omino, naende oyomo nare okwanete korwa ng'aki, we are not the same. Keria giakoregete ase mama omino, tari lasima gekoreke asore. As much as egenealogy oranyore ebwataine rende ase eng'encho ye amanyinga buna are, but ntagete gogotebia ng'a God has individual plans for us, eh. Bono, abange baino mogocha gokora chinyangi, nyoko na iso mbakorete? Onye ndiria ere rende egento gie kia amanyinga, Anga nainwe gose mwatiga, lakini mokwerete ogoteba ng'a aah ebeterereti, mpaka nonye na omoibori okumia ng'a gaki kwandusirie obosooku, etwachete masiokera na, lakini kwandetire. So, ta takomenyera igoro, takome don't live on your past husks, takomenyera amasabo a igoro. Egento nkere ngoteba bikorokwa ng'a how to live peacefully in this life. Egento ekemo kia ebinto ebi egoteba iga, never dwell your life on the past. Tiga ngokanie iga buna tore iga, ng'ise kom koma kobatebia my past, inche timwendi koba omorandi. Aya, ekiagera ekiagera our family background does not have anything yabwate gento korwa obonyasae. Intwe na abanto b'amarwa, pombe na chang'aa na sigara, intwe eyio nere efamiri nabo yakinete igo, that was our meal. Intwe na abanto tware gosomba amache twenge echang'aa twarosia echang'aa. That bono ekero omonto akonyora ng'a twambokire twabera abarandia, igo bono omenyere past, I I don't like. That is why I always tell my children, menya yaani moganera mobase koirana obogima tware, inche bono nabambokiri, inwe bono menya obogima obong'ao. Igo nayaigwa, obogima boria mama omino na tata omino baeterete, takona koboreta new in your life. Think future, ekiagera omosongo agoteba ng'a the past is in the tomb, the present is with me, and the future is in the womb. Teraiborwa. Egento ogochia koba mambia morito kere, nabatebetie egento eke, nurture the pregnancy. Gokomenyera egento kia igoro, nonye present ngosareka kere. Igo nonye ekero kwanyorire efriend, kwanyorire omomura okoega, ot- otagete konywo otagete gokonyuoma, tagochaka komoeresa ng'a manya seito gaki nonye tokonyuomana, seito yaani chinda yaani chinda yaani yaani chi omanyete takomenyera igoro nchiarenge oo lakini rero nchikoreti ki? Etware korara nse lakini rero tokorara gete eh, tware koria obooro rero na obokima bo bogosamba tokoria. Abanto abange ba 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 babeire frustrated in life, mbari igoro ya affected, igoro egogoita pi. Igoro, egogoita pi. Buna bono ninde sure, oyio oboreti, tari ere bweka, abanto mbara bare very bitter, bamenyerete igoro ya abaibori babo, bamenyerete igoro ya egrade kiabo, bamenyerete igoro ya ekosi yabo, bamenyerete igoro okoba ya omwana, bamenyerete igoro okoba ya aba abaamate babachaete. Bono eyio nero igoro emochandete, agoika kaa iga orwara. Bono abande mbarwareti ebirecha bia igoro, ebiria ebibe, ebigogo affect togosuka motwe, because the past can affect your present and ultimately your future. Hallelujah! So what should you do? Forget, tusahau yaliyopita, tugange yachao. So ekero akoigwa bobe ekero akorora mama omwabo, gose akorora tata omwabo, gose akorora efamiri ogechigwa, oyio nabwate edemon, atakeire asaberwe. So nabo okondora, togoderibe. Eh tata, we can make some programs. Okay, I'm finishing. Relations 2 years with the boy come to the church. Oh, eclan. Tobasa go assume at all to get married to the same people. It's against the culture, it's against the norm, eculture yoka twancheire ne eculture ya obokristo. Aro bono nonye ore omoruya, gocha are omokristo, gocha gwachire gwa consider ng'a efamiri eyio na abanto abwo mbabwaterereti those deep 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 cultures, omanyete cultures nchire chimbe sana, by the way onye moramanya we have some cultures which are very bad, some cultures nchire chinsegete, ebisaku biaito igaa, aba abagusii baminto abasae bane, chimbe chirago affect in the future baka ori lakini rende bono obokristo bwa neutralized, oise konya omonto ore born again christian who is serious, Bono culture yaye teri ko komata anywhere. Egesaku nkero kiarenge ng'a oise koba buna bono for example omosacha, egesaku eki kere ng'a omosubati oye aise gokwa, totebe naye gwakwa, tari gotindekwa otarakuni okuni iga kakwete okuni okuni iga lasima lasima ogende iga bago bagochikani ng'a genda kuni iga ekiagera atochiere buya ekiagera atochiere buya. Hiyo ni mbaya sana. Ogoseka, ekebe naende okere ngotebi nkere ki eke? Yaya baba inche mondeterere, lakini nokere naende ababantu, the bantus. Ekende, ekende nkeri ng'a ekero omo your partner aise gokwa, aise gokwa onye mwaigwananete, okorambora okoboko kwaye gakwete, orie obokima korwa okoboko kwaye, momane koigwana. Bono toyochi bono, igo igwa, igo kitambo, kitambo oche goitaba eculture, make that is why you take time. Takomerana Nairobi, mwachaka erelationship, takomerana Kisumu, gwachaka rioka igo no, consider, consider, techa kogoikia gati, riria bono obwanchani bwabeire gati gati, oake ense bakabwate komotwe. Okagete na obwanchani kumbe elast. Aya, naki ekebwataine ng'a my parents wants me to to marry from a tribe, koranyore etribe goicha are omokristo, a born again Christian, onyore etribe tebwati bikori buna ebio, koranche you go ahead, naende ndangerie mbabwatani, nindandie egeswahili gaki. Ekero okonyora abamura bakona gokoega abange, echi ne chingi chiria chigosaria amaguta, ntwatebete? Okay. Lakini rende omanye ng'a beauty teri bobe nero, igo rende ekero kegocha make sure genda borie Nyasaye ng'aki iga ere edemon gose ere obwanchani bwa Nyasaye, tonyora oka omisconceive I have a kid, nasinyirwe komotebi, motebi, ng'o oria bono otebete nsa? Motebi, motebi, tari first day, yaya tari first day, naende ngotebi. tari first day, tiga mbatebie ekeene kia amang'ana, karamanye nasinini, riria bono mwachakire courtship, courtship nabo ebinto bigosarekera, naye tagochaka ase okoega ogotang'ani kwa rituko, gwachaka ng'a tayari otagete komboria nomanyete nimbwate omwana aa. Nkio nkio ogotang'aneria eki bono, eki tiga geche ekero mwachakire courtship, that's why courtship is important mobwate eguide. Ekero mobwate eguide, akobaboria ng'aki, do you have any other serious and secret program oratake goshare? Ase courtship nario okomotebia ng'a I happened to have a kid but she is in class one and I love that that boy and but I'm ready to get married. with that bo that baby I didn't know I did I people many wengi people people tried to tell me to abort but I said no so I had to bear so I'm ready for marriage if you are ready we can proceed ogokwana na obosibore ebuku egoteba ng'a when you state the truth the truth will set you free igo takong'ainereria. Gatiga rende nomomura nabwenerete goteba ng'a nainche nanyorire abamura ba abana batato isiko. Yaya ng'aki bono aye ng'aki otagete aye? Aa, tiga torabori, aye oranyora rende chipistoni isato chioka kwabwate, gwachikoreire isiko oche to oche enyongo bosa. Eh, ba igo, yaya yama eh, omonto iga iga achiete agakora tiaprr tiaprr tiaprr, bono abwatire, ochire osoigwe ase children, bono agoakana omosara oye abana baria, obe toeresa, goika otebe igaa, teba ng'aki ase nare nachiete ngachiesa oboche bobe, nilicheza vibaya. Bono gekambwata mistakenly, ase eng'encho kiambwatete obusaidi, bono ase nare ngosupport, eki nabo gegosaria enywomo yao pi, onye togoteba. Ekiagera ngocha goika are akoborie where is your pay slip, and let me tell you onye mwana komanya, ekero mokonywomana friendly, your pay slip is her pay slip, her pay slip is his pay slip, if you are not ready for that, that's not marriage, obwo na obosani, buna obobakuri. Kiamuna nde iga, inche my pin number, my wife namanyete, my ATM namanyete, because ndarue igaa nkwere tombe, chibesa chionsi mbegete account ng'a okori, she must know. Achari teiyo, kiagera nimaete ng'a nomokungu okinirie abana, namaete goika amoe. Bono omanye gontebia ng'a mobise ng'a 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 mane gokuna chirochio, oboremo nagorire goika elogbook nere ogachete ya egari, hee, naki gekogera riria togokora enyangi, omosacha, omokungu buna akoegwa, ecertificate. Gochia omobuko bwa omokungu bwa omosacha puu! Which means I am you and you are me. Eh. Onye tori tayari tako get married. Onye tori tayari kogenda go share your secrets mh, ogotiga ekebeti igaa okona koondoka ore ebafu ng'a Inche ekebeti buna ngetigete abwo, omokungu agoteba ng'aki twarusiri 200 sawa, atachi konyora amarwa, gose na abana bane akorendera, nere aragere arie amandasi, ng'o rende ngokorera? Buna ogoika ase enywomo, chibesa chiao chitigare koba echiao, epin number yaye ebe eyao, that is not marriage, eyio na obobakuri. Onye if you are not ready, takonywomu, takonywoma, kabe esingle mother, onde bwensi okogotarera ogokuni. Nasema kitu ama sisemi? Igo igwa abamura more aa, onye kogochaka emarriage relationship, teba ng'aki inche naiborete ase egete, lakini onye onye gokonyora nkerakobwata bobe, nkekobwateti rende okare konachwa, nabo ogokiria amache. Lakini onye keroo kerokio, gaki tagochanda omosubati obande, okomochanda bosa. Bono omosara tarochi, chindagera tori kogora rero, bana gwatigire koira esukuru, bono ng'ai chigochia? Oyio ngotigana more, mogaso igoro. Naende onye moramanye abasacha, omosacha nere provider, tari mokungu. Anytime omokungu agocha bwoye achake go provide, you have become a woman, he is the man. Neba narikire. You are the provider. Igo ogotumia mbinu ya kupembeleza kutoa kitu kwa kibeti yake. Alafu eh, utumie kama wewe. Eh, sasa ndio utumie. Bono naende omokungu oyo gakoba omuya, riria mokogenda gose nase gete, agoteba tiga mbatebi ntwabwate kende lakini omogaka nabwate ganto gake yong'a oba nere. Oyio nere omokungu omong'aini. Tari goteba ng'a mosacha nimbwate erong'i igo. Monto taiyo ore rong'i, monto taiyo ore rong'i, rong'i tekorara erete mwana aye, ndoterekerere erong'i iga erete? Omanyete mambia togokora? Alright, igo rende takwoboa, share, share naende goshare genuinely nayeigwa. Abagusii abaiseke more aa, we don't have spiritual boyfriends, we don't have angels. Omosacha omomura gakoeresire genuinely, naende oroche iga ekogotia ogotebia, tagokora chimboto chinene, okagete nokabwate omosacha ogachete, okore omotwe oting'ete buna esike ya eng'ombe gochia moino, motebi motebi naigure tiga omonene ankonye. Negekong'u kere lakini tiga tiga toremereranie tokwane, give me some time. Buna nere agogosaba some time, naye mosabe some time, malaika taiyo. Sisi tumefanyisha harusi ya msichana ako na watoto watatu, na saa hii wamezaa watoto wawili, living happiest. Happiest, yaani enyomba egokonyarigereria, na aba bachiete goita out, babwate omwana oyomo oting'ete omotwe kare na eminibus, lakini bachandaine bobe, ng'a na oyoyo atagete konyora. Nonya naye, nonya naye, tari tata omino okonyorete. Ochiesete aye, ochiesete aye, mama omino bweka omanyete ase akoruseti by the way mothers omanyete ase baruseti abana, omanyete buna bono ndire ise agwetogi eh, naki oroche omwana one tobwekaine? Mama omino oteba Eeh Tuendelee ama tuachie hapo? Tuendelee kidogo. Erinde riare goteba ng'a while in college, I approached one serious ready to get married, unfortunately is a Pentecostal. Egento ekio nkere dangerous ake, buna gwachaka a relationship either in school, in campus, nagosoroire nonye gwanchete ebesa. Karamoborie igoro y'obokristo. Aki! Aye moborie ng'aki? Kanisa gani unaenda? Ogotebia PAG, mote omaete to me asore igo onde an unbeliever to you, because what you believe is not what I believe. Naye igo ore an unbeliever to me. Because amegeri ng'egenete tari aro, what do we do in this? Ogeture ogeture yaani ogeturiti buya carefully, otari komorama, naende otari komoanga because you never know. Ng'ai ogopruveri ng'a neba omopentecostal, nabo mokonyuomana, tiga abe omokeresto for time, which means bono egento ogokora, courtship etambe erinde otware time komomanya. Lakini ng'a onye akobatiswa rero mambia etangaso, ntoragamba chikesi. Igo omonto tabasa gokoayereria, naende ntete kobatebia abasae bane, abamura more aa, mono mono abamura, abamura nabwo nkorarora, tegerere, we still have very good girls who are very honest in this church, notaramoumera. Omonene agochikaneria iga, nabo ogoteba ng'a aba mbaria batigarete. Iga ekero okomochia korora ng'a bonsi pi mbayo, lakini Omonene aise gogochikaneria oria oo, ase eng'encho ore genuine, omanyete Nyasaye tana gokoa eyio otari, buna okoba ekeura mbago, Nyasaye agokoretera ekebarabara ke ke aye, Nyasaye tako make mistake. Abanto abange, many people who have who have gotten girls who are besigete, lakini abamura batesigete, abaiseke ba bachandegete baka batagete divorce. Because iga anyorete omonto ore exposed in this world, ense eye eriete egakora, omanyete anywete yaani okorete ebinto ense eye tachieti koba nonya na obokeresito nonye iga are gotera ogotera gwoka. Tachieti komanya Yeso are goterera. Bono gagocha yaani oumere omonto omong'ao ense eye, ntagete kogotebia Nyasaye na omwegenwa, eki ogosimeka nakio ogosa. Nyasaye tana kome komake mistakes. Naende ntagete kobasorora abana ba Nyasaye, nkeri ng'a as much as totari konyora chiangel, as much as we don't get angels, ntagete kogotebia ng'a Nyasaye maka agodarecteria oyo oo. Nabo arabe ase esura yaye, oyo otamotageti, oyo akomoanga bobe. Naende ntagete kogotebia iga, ebeauty yaani beauty yane ntagete, tari ere oria atagete. Noche eria ntagete beauty, eywo nagirie ase oyonde. Naro otagete omosubati obwate chimioro chingare, naro otagete oyo obwate amasuku nyuma egunia engima, echinyasi, naro otagete chinsea chinke chitari chinetu mono eh, naro otagete omonwe omogare onge bakuri, kera omonto iga atagete kwa kila mtu kwa zamu yake. Igo igwa, naki ekero ebuku egoteba ng'a each one of us is fearfully made in the image of who? God. Igo Nyasaye atotongete buya igo takona goeaka amaguta, osarie esura, ng'a orabe, ng'a abanto bamwamu rero mbari koirwa, ng'a yaani ndoche ebitono biambucheire, ebitono biro biaererwa ng'aki okobirusia naye okorora, lakini rende amang'ana ya ogotaka otake gokara, otagete go make chimake up chinyinge, otagete no natural. Naro otagete nat. Naende omonto ke buna akoirire, nabo agotaka gokorosia buna atagete. Enyomba nayo eng'ombe naye okogora, ekero gwaikire eng'ombe bwogo, nonye naye ogochaka konyechikani ng'a amagecha off, chinsiaga monyansi bono no, echenge yoka ekogora ki? Igo naye ogota iga igwa eng'o omonyene eng'ombe nere otagete buna agokora eng'ombe yaye. Nabo nagosaba ng'a in ayeanche, ebuku egoteba ng'a love yourself, abanto bande mweancheti, mogwedoubt sana. Buna bono nagokire sana, aseee ekeombe eke, lakini naroche na ebimwana biria bia ebike, nki okobe naki bono okobeka etuki green, na yellow, naki bono okobeka epiece green, naki bono okobeka epiece white. Gaki gose beka rende gaki rende ase eng'encho okoneire, beka black ekiagera etuki ng'aki ere? Gaki. Naki bono okobeka naende kwansa kwabeka yellow nke, green nke, maya aye. My father neglected me, mwa mwarigani graduation. Haleluya! Naende mochiere motebe omose, Nyasaye nankonye. Nonya biarenge ebikong'u, bono nonkirie ase atambe. Genda bwerenge esuti. Genda bwerenge esuti, graduation Friday, naende ntwarigetie egari, naye ogocha korina motwe orete abageni. Eki egekorokwa ng'a kobekera omobisa oo amakara omo omanyete noo arina abwo, omanyete ebirobio ngochiera gochia aa, ebirobio mbiri nakorete ki? Nasareti, rigia ngotebi onye ndiri togokora igo, anga ababisa abange twabakonyire bamororire Yeso. Bono togoakana egesiomba, goakana egesiomba. My father buna inche, my father nantigete tang'ira esukuru buya lakini arenge omorebi, oba na omwalimu, my my father was a polygamous, abwate abang'ina barenge batato, intwe abanene. Bono akaengera enyomba enke, ekero agenda, you know ekero omonto are omonto abwate chinyomba chinyinge, abana bakomobuchera. na bakoinyora bake, na abande bake. So abande twachagete goasoma mapema, intwe tore form one twachakire goasoma, gokorigia ekonda, natebetie abanto ng'a okogenda kwabwate ekonda ase gete, na abana bamino, ooh kware samora ritang'ani, moakanwe ochie gosamora, naende kwabatebia intwe tokorema, igo morigie onde, naende mwaaka risebe, naende mwabatebia intwe togosimeka omanyete, ntogosimeka, naende ntokoburugera igo bono, bono nonye na abanto abang'ao bagokaga ngwaito, igo ngaki abana aba mbakagwe mbakagwere omogondo, lakini nkwaba but that is where we collect fees from, twanyora forwa korwa abwo, twasomeria ebimwana ebi binde ebike. Bono, nkeri ng'a. Oise kobokereria obororo obwo, to- to- tokomokeresia anymore. Naende tiga ngotebi iga, you don't pay evil for evil, you pay good. Aye omonto gakogoseire, buna bono tiga mbatebi iga, gokonyora abanto gete iga aria seino, ba- babwate ebirengererio ebibe, oba na mino korwa kare, bamaete inwe mbosa mobwati kende, you can't make it, mogotwerorera bosa, na kende nkeiyo. Gokomochania akanyangi gagochaka, nere omotang'ani rirobe, nere omotang'ani! Aunty, Mungu ametubariki, karibu sana kwa harusi tafadhali, na wewe hata usitafute fare, ntakulipia. Bono nagosinywa igo ngocha, igo ngoakana, igo ngotiga, igo ng'oroche ochandegete bono, eh. Lakini ekero okomotiga gose abageni bacha mwao introduction, seino, tori komotebi, oywo ebiarate ng'a ayayayaya, bono akona gokung'a. Chaka ekero bakoirana chipikipiki nachio kogaki. Bono aye bono omobisa oo omoe amabere nabo otise agoteba, so the enemy, so rende onye omobisa ogokomoa amabere what about your parent? Nere okonyorete, naende ntete kobatebia mora, tobasa komochani at any time, oribenche ase omoibori oo okoiborete, nabe omobe boki. Mzazi ni mzazi, hata kama akiku akikuachilia Alipokuachilia, Mungu alikushikilia. Gose bono gaki, naki ekero kwabeire, bono gokwabeire, ekero naende okomobokereria tokomoinvite, igo oko ogotebia Nyasaye ng'a Nyasaye, anga nainche gwantigete, ntigare buna narenge. Ritu akorire, oyo otebete ng'a am not normal, oyio ere tari normal. Ere tiga Omonene amokonye, aache ogosaba eh, ache ogosaba tokoikeria ebirecha ekiagera, orarora kera omonto oimoke, eh, oroche esese yaye erarora kera omonto ekoge, tori koroma nonye na abana bamino? Naki nateba? Igo orase konyora na mama omino gwachaki komoroma. Bono, togende ekende, egoteba ng'a I feel ashamed and embarrassed when pastors, eh bono, ekero okoba embarrassed ng'a ekeene kiarandiwu keria otaramanya, igo naende nobwate omochando. Ebuku egoteba ng'a rejoice in the truth. Aye gokoigwa ekeene gekorandigwa, teba omonene mbuya mono nakeigure, obarire tindanyara, lakini nakeigure. Thank God ng'a omonene gwakende, you have brought it at the time I did not expect, but I want to embrace it ata kama ni chungu. Maana ukweli unaokoa. How long should a mature relationship take? It takes as long as you get prepared for marriage. But rende ebagoteba courtship engiya is between 6 months to 3 to 5 years. Eh, kare bagachire mpaka 7 years, lakini bono oise koba 3 years mbuya. 3 years ngogokonya ere year one, year one nere orientation order. Year one nere orientation, year two mwa study. By the way motaegeretie omwaka omogima, mbobe buna bono, gento nkeri kere ekebe, abasae ntegerere, obe frustrated na erelationship gete. Yaani torochi buna bono eye yago yagosambire buna bono eria ya omobasta yasambete omwana oria, yamosambire bono efuse yaiyire pi, obeire heartbroken. Bono riria enkoro yatekire pi emi eminyogete, anyore na eye enkoro eminyogete nere bono moino nere, nere ebi yamosambete, bono barererane ng'a birds of the same feathers, ng'aki bono okobua ng'aki bono okoreta amagwencha abere amo. Ng'aki bono okoreta ebirema bibere, kerema eke giakire eriso riategete, na eke giategete. Abanto abwo naende bamanya gokora amagoso bateba ng'aki, intwe bono ase eng'encho konya twaraumire, emetienyi etato yaisanire. Emetienyi etato yaisanire tiga tokora kore egento eki togende rirorio ndie obokong'u botakari. Tiga ngotebi nari mwa that is the beginning of trouble. Ekiagera eproblem yoria oko ogoatete enkoro, oyo nere nabwate ogoata enkoro kwaye. Ntagete kobatebi kindly take your time, take your time. Naende nabo ntagete kobatebia abana baminto ng'aki, kogo take your time, mwarabisa your relationship ake, hide ake, takwanekera. Takwanekerera kera omonto. Tari bonsi bagogete ng'a nkonyuoma ore, tari bonsi bakoigwa buya ng'a gwachakire eprogram ya okonyuoma. Not all, we have enemies, we have people who are not for it. And so, as much as you are oigwete stimulated ng'a gaki nachakire eproject, tari kera omonto ogokerete eproject abande baigwete ng'a oyo nanyuome bori. So somehow nyebekere ecarpet, nyebekere ecurfew ake. Ntagete gokora erinde togende gochiesa omopira, omorete my course oh oyo ogoteba tararikwa abande bakorire chinterview mara ten. Igo ogateba ng'a nkarenge achiete ere? Ng'a orosi? Torosa. Abanto bande eba batigire kwanza go apply ebaganyete omonene abakonye. When should eyio nero ntagete, when should we introduce our relationship? ntagete kobatebia ng'a ekero mwakorire engagement, mogosoa courtship, yaani ekero mwabeire engaged bono, mwachakire koba engaged, bono kwanyorire omonto go o- o- ore engaged now. It is very good to let your parent know if you love your parent. However, tari baibori bonsi babwekaine, mbare baraigwe babe chimbaya suru. Igo rende kwamanya ngari ki ere seino, echevrolet, etoyota, gose ne volkswagon kwamanya. Ng'ai ng'ai omonto abwenerete komanywa ritang'ani, naende aroro gose momaete, nsobe omosubati gose nsobe omomura eh? Eh? Eh, botambe botambe ase omonto abwenerete komanyekana, omoiseke akoramanyekana ase agochia. Igo na omoiseke okoramanyekana ase obomomura ritang'ani, orderly, officially, bono omochando bweka. Caution, ekero okoenda gokora introduction, tari eria echiombe, lakini eria ogochia koemanyekani sobo, tagokora oboriri okorete chimioro chinotu bosa, ng'a naye bweka okogenda. Your head is not proper. Nki bobe? Take your two friends, abaiseke bande, bagochiesie, eyio nere esabari ere genuine, tari eye okoyioka aye bweka, kombe omomura otobire, na ng'ina atobete, omanyete ng'ina nare omo ng'ina nare otebe ng'a naende ngo omotige naende agende, omotige agende, obwate chiombe. Abanto mbare bare chinkondi bare ekanisa eye, yaani bakorora iga baigwa baigwa ng'a bakorana amang'ana aywo enyomba. Igo gokogenda esabari, aye genda na omosani ore genuine, nonye na oria mo no naye okogenda nonye na ekapu eria mwa motagete gochora, genda iga. Motore amasikani, manyekane nere ogogokwanera, ekiagera torochi bono aye nkuku mgeni hakosi kamba mguuni, eh, bono rende bakwa bagokwanera, naende karua mapema genda seino. Oyio nere omonto genuine, lakini omonto okonyerereka bweka, ng'a nachiete komanywa, komanywa ngochie ng'a mwachiete komo, ng'a bono ng'a bono iga aria komanyete obo, mpaka abana bamwabo bamanyete pi, ogogete. Second last, oyo otari goancha koigwa amang'ana a Nyasaye, ekerecha abwate. Goteba ng'a tindi koegokia buku, igo nkoigwa omopira bwoka. nimbwate relationship lakini omonto oyo gacha akaenda Saudi, it depends. Saudi is not a Christian country, there is no worship, simple. Igo omonto ochire Saudi, omanye ng'a tari mokeresito ogochi gocha are. Igo buna igo iga aria aria na egasi, aria na egasi mang'ana asabato taiyo, mang'ana agosasima taiyo, mang'ana agosaba taiyo, igo rende kwamanya ng'a erelationship eywo nebwate ebibao, nebwate nebwenerete goticherwa esupaguru. Lakini rende inche tintagete kogotebia omotige ekiagera ngodepend ere onye gokoria kende korwa oo, kana koria lakini omanye ng'a nabo orarie lakini imonyuomana. What is the most important nonye ngokorera consideration to put in mind in marriage, kiamambia na egento ekeng'ao nkabwate. Consideration number one, ekero okorigia elife partner, one, age, age. Momura tabasa gokoboria obosani atagete gokonyuoma ore omoke asore. Abaiseke ntegerere. Momura ore omoke tabasa kogos kogosaba obosani, ng'a koranche ntonyuomane, are omoke asore. Emiaka yancheire is five to ten agokobua, oyio nere omomura ore eyio nere emarriage egosurvive. Yang'erese why? Ang'erese? Let me explain, let me explain, the reason is. The make up, the biology of women, women grow old very fast. And so if kobwate omosubati moreng'aine, iga akogota bwango agotige whether you manage her nomo make up, abanto aba bakorwa ng'a weaker sex. Okogota kwabo nkonga kw'abamura, buna bono tiga ndakoborie, I have 53 years as I am standing here, 53 age of your fathers, tindi kogota, lakini toche gotenena na my wife, nabo okomanya ng'a onye tari momentainereti obokeresito, ekiagera abana baye ebamobuete. Abana baye bare abagotu komobua. So which means eh Deborah is old, Deborah is 27. So my wife is 46, I am 53, those are 7 years. Lakini okogota kwaye ngokoreng'ana na okwane. Inche bono nabo ogokaga ntati. Yaya tindagota, ah tindagota. Echi ne chindokwa 40, 40 oroche kwang'urire 13. So ntagete omanye botambe ng'a omosacha iga akogota ng'ora, igo okogota kwabo, okogota kwabo okore slow lakini sure, lakini abande rurururu buna bono omosubati ogende onywe omo ogwere ase kende getari obogima obokong'u, igo okoera buna egetonga buna gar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 a. Mpaka ogoakwa ebicha gwateba gaki moeroki onde. Iga econsideration number one is monto takong'aina naende I want to tell you naende motagocha koniambia get married to someone you are equal at age gose akobuete buna bono namwancha boki onye omoiseke ore omonene don't engage nkomong'aina ore oyio na omwana okonyuoma lasima obe ahead akobwate. Number two, religion, ekanisa, edini. Ekiagera ebuku egoteba ng'a tosiberanigwe rikorogoto na omonto motegeneti. Second Corinthians chapter 6 verse 14. Nabo egoteba ng'a tobasa gosiberania amo usifunganishe pamoja aa. Neba kare omuya boki, onye okwegena kore okong'ao, Tagochaka koayerera, genda ng'ora. Faith is very important. Jezebel amo na Ahabu, Ahabu arenge omokwa omo omorai omuya, lakini buna anyora Jezebel, omokungu mwataiti omobe, akamosiria pi mpaka bagasasima chinyasaye. Ahabu agatiga Nyasaye. Number three, educational background, very important. Lazima is not good for a graduate to marry a class 8 whether there is love. Nkonyuoma ore omonto okomotebia ng'a baby akage na omwana kwarangeria. Ogokwana egesongo okoboria ng'a inki? Inki? Check your levels, check your levels, mbuya moreng'ani gose omosacha abe a bit higher. Gose nabo omokungu arabe haya lakini tobasa konywa omonto ore too low, ogochia kogusa gwachia kobogoria korwa inse atari gocha tari gocha eh, mpaka gwachaka komorangeria this is a nuisance, stupid, bono obwa obwate stupid in the house. Iga amasomo is very important. Ebinde tiga tokore mambia ase erieta ria Yeso. Bono rero twaegeire, rero aro twaegeire onye toegereti sauri yako, ntogosaba ng'a Omonene atokonye for tomorrow, I'll bring the rest. But I want to wish you well, make a right selection, am ready here, naisire kobekera amaboko aa ya okobwatania, igo rende moche mo ndetere obonto obwo, mbwango bwango mbwango ntori gosari ntori gosari chinsa iga aria ekanisa, chidakika iga ng'a ng'aki ng'aki rora gose nere naende okoigora korokwo ira ng'ora, ira ng'ora take your time, take tari naso Baba yetu tunakushukuru wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Kama kikundi tumejifunza these are life issues these are just there and we want to pray that God aye obwate efuture ya kera omosae saitani tatong'aina ng'a ng'a totobwati you have us and you love us so much naende noganeti we achieve our dreams bono ayio twaegeire goetera ase amaswali. Twamanyire ayande naro ase ebirengeri biabo bataraboria, oiranerie kera omosae according to your will. Onye ase abasae mbare ase eng'encho ya one way or the other, bagure, batereiri, berusiri moyo, ba wamevunjika mioyo yao, tunaomba ukawainue, kuna matumaini ndani ya Kristo Yesu. Obasesenie baria abaibori babo ase engencho oboamate bwabo bwabunekire, obairanerie oboamate bwabo, baria babwate chirelationship obakonye you validate their relationships chibe genuine ekiagera we don't want to waste time. Above all, baria oboamate bwabo amo naye botari buya, obairanerie oboamate bwao nebarabwo, bagwanche buna omoboria obo, obachorere their partners, Obachorere chikosi bagokora, obachorere emeremo barakore, obasesenie ase okorigia kwabo, naende ase engencho y'amasomo abo, obae chinguru chi'okoria okwama kw'amatunda abo, erinde bagokere obogima obo. Twasabire ase Kristo Yeso, oyore Omotoori oito. God bless you. Get the point. Take a step forward.